相手、partner, opponent. 相手がどう思っているのかわかりません。I don't know how the other person feels. 仲、Relationship. Terms. 同僚と仲がいいです。I have a good relationship with my coworkers. 信頼、Trust. Reliance. 人間関係では信頼がとても大切です。Trust is very important in human relationships. 遠慮、Reserve. Hesitation. 質問があれば遠慮しないでください。Please don't hesitate to ask questions. 相談、Consultation. Discussion. 後で少し相談したいことがあります。I want to discuss something with you later. 応援、Support. Cheering. 家族がいつも応援してくれます。My family is always supporting me. 協力、Cooperation. このプロジェクトで協力しましょう。Let's work together on this project. 競争、Competition. 競争は人を強くします。Competition makes people stronger. 約束、Promise. 明日、友達と会う約束をしました。I promised to meet my friend tomorrow. 助ける、To help. To rescue. 困っていたとき、彼が助けてくれました。He helped me when I was in trouble. 相手、Partner. Opponent. 仲、Relationship. Terms. 相手、Partner. Opponent. 仲、Relationship. Terms. 信頼、Trust. Reliance. 相手、Partner. Opponent. 仲、Relationship. Terms. 信頼、Trust. Reliance. 遠慮、Reserve. Hesitation. 相手、Partner. Opponent. 仲、Relationship. Terms. 信頼、Trust. Reliance. 遠慮、Reserve. Hesitation. 相談、Consultation. Discussion. 仲、Relationship. Terms. 信頼、Trust. Reliance. 遠慮、Reserve. Hesitation. 相談、Consultation. Discussion. 応援、Support. Cheering. 信頼、Trust. Reliance. 遠慮、Reserve. Hesitation. 相談、Consultation. Discussion. 応援、Support. Cheering. 協力、Cooperation. 遠慮、Reserve. Hesitation. 相談、Consultation. Discussion. 応援、Support. Cheering. 協力、Cooperation. 競争、Competition. 相談、Consultation. Discussion. 応援、Support. Cheering. 協力、Cooperation. 競争、Competition. 約束、Promise.
応援、support, cheering, 協力、cooperation, 競争、competition, 約束、promise, 助ける、to help, to rescue, 競争、competition, 約束、promise, 助ける、to help, to rescue, 約束、promise, 助ける、to help, to rescue, 相手がどう思っているのかわかりません。I don't know how the other person feels. 同僚と仲がいいです。I have a good relationship with my coworkers. 相手がどう思っているのかわかりません。I don't know how the other person feels. 同僚と仲がいいです。I have a good relationship with my coworkers. 人間関係では、信頼がとても大切です。Trust is very important in human relationships. 相手がどう思っているのかわかりません。I don't know how the other person feels. 同僚と仲がいいです。I have a good relationship with my coworkers. 人間関係では、信頼がとても大切です。Trust is very important in human relationships. 質問があれば遠慮しないでください。Please don't hesitate to ask questions. 相手がどう思っているのかわかりません。I don't know how the other person feels. 同僚と仲がいいです。I have a good relationship with my coworkers. 人間関係では、信頼がとても大切です。Trust is very important in human relationships. 質問があれば遠慮しないでください。Please don't hesitate to ask questions. 後で少し相談したいことがあります。I want to discuss something with you later. 同僚と仲がいいです。I have a good relationship with my coworkers. 人間関係では、信頼がとても大切です。Trust is very important in human relationships. 質問があれば遠慮しないでください。Please don't hesitate to ask questions. 後で少し相談したいことがあります。I want to discuss something with you later. 家族がいつも応援してくれます。My family is always supporting me. 人間関係では、信頼がとても大切です。Trust is very important in human relationships. 質問があれば遠慮しないでください。Please don't hesitate to ask questions. 後で少し相談したいことがあります。I want to discuss something with you later. 家族がいつも応援してくれます。My family is always supporting me. このプロジェクトで協力しましょう。Let's work together on this project. 質問があれば遠慮しないでください。Please don't hesitate to ask questions. 後で少し相談したいことがあります。I want to discuss something with you later. 家族がいつも応援してくれます。My family is always supporting me. このプロジェクトで協力しましょう。Let's work together on this project. 競争は人を強くします。Competition makes people stronger. 後で少し相談したいことがあります。I want to discuss something with you later. 家族がいつも応援してくれます。My family is always supporting me. このプロジェクトで協力しましょう。Let's work together on this project. 競争は人を強くします。
Competition makes people stronger. 明日、友達と会う約束をしました。I promised to meet my friend tomorrow. 家族がいつも応援してくれます。My family is always supporting me. このプロジェクトで協力しましょう。Let's work together on this project. 競争は人を強くします。Competition makes people stronger. 明日、友達と会う約束をしました。I promised to meet my friend tomorrow. 困っていたとき、彼が助けてくれました。He helped me when I was in trouble. 競争は人を強くします。Competition makes people stronger. 明日、友達と会う約束をしました。I promised to meet my friend tomorrow. 困っていたとき、彼が助けてくれました。He helped me when I was in trouble. 明日、友達と会う約束をしました。I promised to meet my friend tomorrow. 困っていたとき、彼が助けてくれました。He helped me when I was in trouble.